Miss Out Season Squad, my new crazy bow collection is now live on Crazy Curls. That's spelled KRACIE_CURLZ. Mae'r heddlu sydd wedi bod yn cloddio mewn caffi yng Nghaerloiw wrth iddyn nhw chwilio am ferch a ddar goll dros 50 mlynedd ôl yn dweud nad yw nhw wedi dod o hyd i unrhyw beth arwydd o cawl. Y gred yw fod Mary Bastow wedi cael ei lladd gan y llofrydd Fred West wedi gweithio yn y caffi cyn iddi ddiflannu yn 15 oed. Sometimes cold.
Thank you.
Season Squad, my new crazy bow collection is now live on Crazy Curls. That's spelled K-R-A-C-I-E underscore C-U-R-L-Z.